Hi everyone, today we're flying over Parque de la Paloma in Benalmadena, one of the most beautiful parks on the Costa del Sol. From the drone you can see its pathways, artificial lake and lush greenery, palms, cacti and a few pine and deciduous trees. Hola a todos, desde el dron se pueden ver los senderos, el lago artificial y la vegetación, palmeras, cactus y algunos árboles de hoja perenne y caducifolia. En el parque viven patos, gaviotas, palomas y loros verdes que le dan vida i charakter. Cześć! Z drona widać alejki parku, sztuczne jezioro i bujną roślinność, palmy, kaktusy oraz kilka drzew iglastych i liściastych. W parku można spotkać kaczki, mewy, gołębie i zielone papugi, które nadają temu miejscu charakter i życie. The lake reflects the sky and vegetation, and the walking paths and benches are perfect for relaxing and enjoying the calm. Parque de la Paloma is the perfect place for relaxation, a stroll, and stunning aerial shots. El lago refleja el cielo y la vegetación, y los caminos y bancos son perfectos para relajarse y disfrutar de la tranquilidad. El Parque de la Paloma es ideal para relajarse, pasear y capturar increíbles tomas aéreas. Sztuczne jezioro odbicha niebo i roślinność, a ścieżki i ławki pozwalają odpocząć i cieszyć się spokojem. Parque de la Paloma to idealne miejsce na relaks, spacer i piękne zdjęcia z lotu ptaka. Ta krótka podróż na pewno spodoba się Wam.